Semangat pagi, jumpa lagi di STH Jakarta. Nggak pernah pesen dalam waktu 1-2 hari ini, tapi tahu-tahu ada kiriman paket dari Jipo Hotshop 88. Hotshop 88 termasuk salah satu seller terkenal, seller top di beberapa marketplace seperti Tokopedia, Bukalapak, Shopee. Nah, ini penasaran juga nih isinya apa nih. Kita coba bongkar pelan-pelan. Ini kartu namanya udah kelihatan, kartu ucapan terima kasih dan kartu nama Hotshop 88. Bubble-nya lumayan tebal, jadi harusnya aman. Satu bubble panjang dan juga lumayan lebar yang nantinya setelah dilipat dan masih dilipat balik lagi, jadi ya cukup melindungi banget dari dari benturan. Tapi ini kelihatannya kertas panjang, kertas tebal. Ya, sesuai dengan feeling sih. Jadi feeling memang ini kalender meja. Terima kasih Hotshop 88 sudah ngemerhatiin dan ngirim sesuatu yang sangat bisa bikin kita sebagai pelanggan itu senang ya, merasa sangat dihargai. Ya, benar-benar recommended seller ini. Kalendernya cukup bagus, ini kalender meja resmi dari Jipo. Jadi ya nampilin Jipo produk-produk terbaru di tahun 2022 kemarin. Ini kalender untuk 2023. Terima kasih sekali lagi Jipo Hotshop 88. Recommended seller memang. Dari Hotshop 88 kita banyak belajar bagaimana cara berjualan, cara menghargai pelanggan. Kita ambil sisi yang baik untuk coba kita juga terapkan di STH Jakarta. Ucapan terima kasihnya juga keren banget. Semangat pagi, terima kasih sudah mampir di STH Jakarta. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta.